Ke tāpuhā ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua. Fakatapu kia Houʻeiki ʻOngatea pea mo Toluafe. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko fatongia. Maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakatahataha ʻa e ongo fāmili ko eni, ke talaki fiefia fakaʻofisiale ʻa e teuaki ʻo e mali ʻena fānau tama. ʻOku ou lau ko hoku koloa ke u fakamonū ʻa e fatongia. Ko ia ʻoku ou tomuʻa fakafeʻiloaki atu ai au, ko au Pelepetua Mafita Tuila, ko hoʻomou MC ki he efiafi ni. Ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ko ʻetau fononga mai mei Tonga, ʻoku tau haʻu pē pea mo ʻetau anga fakafonua. Pea ʻoku fakahoko ia heʻetau ngaahi kātoanga ʻoku fai ʻo hangē ko ia ko e efiafi ni. Pea ʻoku tau hiki fonua mai ʻo nofo fakapaea he fonua ko eni. Ka ʻoku ʻikai ngalo hotau fonua tupuʻanga. Tupu hake ai ʻa e fānau, hūfanga he fakatapu, he fonua muli ko eni. Pea ʻoku nau kole leva, koeʻuhi ko ʻenau tupu hake he fonua muli ko eni, pea ʻoku nau lau leva ʻAositelēlia ko honau fonua tupuʻanga. Pea kole ai e kiʻi taʻahine pea mo e kiʻi tamasiʻi ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakatahataha ʻi he efiafi ni ki heʻenau ongo mātuʻa. Fakakau atu muʻa ʻa e tala tukufakaholo ia homa fonua tupuʻanga ʻi he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pea ko ia te u kiʻi lave siʻi pē ki ai, he kuo tali lelei he ongo mātuʻa ia ʻa e kole pea mo e fakaʻamu ʻa ʻena fānau. Ko e tukufakaholo ia e fonua ko eni, ko ʻetau fetaulaki pē ʻoku tau talitali mo fakafeʻiloaki. Ko e kiʻi konga pē ia ʻoku mavahe mei heʻetau polokalama angamaheni ʻo e teuaki ʻo e mali pe ko e fakalēlea. Pea ko ia, ko e ʻuluaki polokalama ia ʻo e efiafi ni, ko hono fakafeʻiloaki pea mo hono talitali ʻo kinaua ki he efiafi ni. ʻOku ou kole heni, ka hili ko ia e fakafeʻiloaki, pea ʻe toki kole leva ki he faifekau ke ne fai haʻatau lotu fāmili. He ko e fakatahataha pē ʻa e fāmili. Pea ka hili ko ia, pea toki hoko atu leva ʻetau anga fakafonua fakatonga. Ko ia ʻoku ou kole heni ki he fefine ʻoku hoʻona e ʻaho. Ko e loto fale eni ʻo Tauelangi. Pea ʻoku ou kole ki he tāmea taaʻi mai ha foʻi fasi. Kae haʻu ʻa e kau fefine, ʻomai ʻenau fānau tama. Mālie, mālie tamaiki. Ko e kau faʻē huki eni ʻa e fefine ʻoku ʻoʻona e ʻaho. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa ʻAna Malia Tauelangi. Ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻe toko tolu, pe ko e fika tolu ia ʻi he fānau ʻe toko tolu ʻa e ongo mātuʻa Samisoni Tauelangi mei he Hūfangalupe, pea mo Mele Tauelangi mei he Toa ko Pouvalu. ʻOku ʻi heni pē ʻi ʻolunga ʻa e fuatapu ʻo e ngoue vaine ʻa e ongo mātuʻa, Kasanita Tauelangi Bailey, ke ne talitali ʻa e ʻofaʻanga hono tehina, pea mo ne fakafeʻiloaki ki hona fāmili. ʻOku ou kole heni ke tā meʻa, taaʻi mai e foʻi fasi, kae teuteu mai ʻa e fāmili ko ia ʻo e tangata ʻoku ʻamanaki ke fakatūʻuta he efiafi ko eni. Taaʻi mai ʻa e foʻi fasi mei he Toa ko Pouvalu, ke ʻomai ʻaki ʻa e tangata, he kuo ne fili ia ki he Toa ko Pouvalu mo e Hūfangalupe. ʻOku ʻikai ke toe Toa ko ʻAhopanilolo ia he pō ni. Mālō, taaʻi mai e fasi ʻo e Toa ko ʻAhopanilolo, kae haʻu ʻaki e kau fefine. Mālō. Kimoutolu kotoa pē mei he Toa ko ʻAhopanilolo. Vai ko Tokomea. Keleʻamaka, ko homou taimi eni, fakatūʻuta. tangata. Mālō. Fakamālō atu ki he tamaiki ʻo e toa ko ʻAhopanilolo, Keleʻamaka, Vaikotokomea, mālō ʻaupito. ʻAho eni ʻoku moʻoni ai e lau, vale ia tama. Ko ia te u fakaafeʻi heni ʻa e fuatapu ʻo e loto fale ʻo Tauelangi ke ne talitali ʻa e tangata ko eni ki hono loto fale. Ka Sanita Tauelangi, te tau kiʻi kolosi mei Tonga ki ʻAositelēlia. Mālō. Ka Sanita Tauelangi Bailey eni. Pasipasi mai. Mālō hoʻomou lelei. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi ʻi he tauhi mo e tataki ʻoku fai ki heʻetau moʻui, ʻo tau aʻu mai ai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu heni kia Houʻeiki mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Sione ʻAle mo Haʻa Faifekau. Fakatapu heni ki he fāmili ʻo Patrick Pasikala, kae ʻumaʻā fāmili ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Ko hoku hingoa ko Kasanita Tauelangi Bailey. Ko e tokoua lahi taha eni, I'm the eldest sister of ʻAna Malia Tauelangi. ʻOku ou fie fakafeʻiloaki atu heni ʻa Patrick Pasikala ki he fāmili mo e ngaahi maheni kotoa ʻo ʻAna Malia. Fāmili kotoa ʻo ʻAna Malia, mou pasipasi kātoa mai, pea tau talitali ʻa Patrick ki he fāmili ʻo ʻAna Malia, neongo ʻe toki fakahoko e mali ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻOku ou kole heni ki he DJ ke taaʻi mai ha fasi, pea ʻoku ou kole heni kia Patrick Pasikala ke meʻa mai ki he loto fale ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Pea ko e fāmili kotoa pē ʻo ʻAna Malia, tau tuʻu kotoa ʻo tauʻolunga, ko e fakaʻilonga ia ʻetau talitali lelei ʻa Patrick Pasikala ki hotau fāmili. DJ, taaʻi mai ha fasi ʻo vave taha. Mālō ʻofa atu. All sit down there. Fakamālō atu, pea te u kole leva heni kia Katalina Rose Pasikala Maka. Ko e fuatapu eni ʻo e loto fale ʻo Pasikala. Ke ne talitali lelei ʻa ʻAna, pea mo fakafeʻiloaki ki hona fāmili. Pasipasi mai. Good evening, everyone. Firstly, I'd like to thank you everyone for coming tonight to share in the celebrations of my brother's love story. I didn't have anything prepared for this speech because it was my brother's duty and he's hiding somewhere at the back. But Patrick and Anna, Anna, thank you so much for loving my brother. He's like my baby, and thank you for treating him like a prince, 'cause he was not treated like his own. Thank you for welcoming him. Thank you, Sonny and Mele, for welcoming Patrick to your family and treating him like your son. We are so honored to be here today to celebrate with you. Anna, most of my family know you and they love you. Love you, Anna. But before we officially bring you to our family, we want to be here to celebrate you. My brother's ʻofaʻanga. You are now our ʻofaʻanga, and we will hold you up on a pedestal the way my brother holds you up. And we hope that you feel welcome in our humble home. We don't have much to offer, but we thank God for my brother and for you and your love story, and we cannot wait to celebrate. I just hope that you have a long and very happy marriage. And to my family and friends here on Patrick's behalf, please welcome Anna Malia into our family. And if the DJ, could you play a faster song than the last song you played? More upbeat so my family can get up and celebrate this beautiful union and practice for Saturday. Mālō. Fāmili kotoa pē ʻo Patrick. Toa ko ʻAho Lolo. Kele ʻa ʻaupito, pea ʻoku ou fakamālō heni ki he kaunanga pea mo e tamaioʻeiki ko eni, kia ʻAna pea mo Patrick, ʻa ʻena ʻomai e anga fakafonua ia e fonua ko eni ko ʻAositelēlia, ke ʻuluaki fakafeʻiloaki kinaua ki he ongo fāmili. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku mou feʻiloaki ai mo kinaua he shopping centre, fakalea, ʻō, ko e mali ʻo ʻAna, ko e mali ʻo Patrick. Pea ko e taimi ni tau maheni leva, tau sio kātoa kitautolu ko e fāmili, ko kinaua eni ʻaho ko eni. Pea naʻe fakahoko he fuatapu ʻo e ongo fāmili ʻa e lea. Ko e ʻosi ange ʻaho ni mo e tokonaki pea tau mātuku kitautolu. Ko kinautolu ia te nau hokohoko atu ʻa e tauhi ʻo e fāmili. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe lea ai pē ʻa e fuatapu ʻo e loto fale, ʻo e ongo loto fale. He ko kinaua ia ʻi he taimi te tau ʻosi kitautolu, ka ʻoku kei pukepuke ʻa e fāmili pea mo e hokohoko atu ʻa e fānau. Ko ia ʻoku ou fakamālō kia kimoua, mālō ʻaupito mai e fakakaukau fakaʻofoʻofa ko eni ke tau mamata ki ai. Ko eni ʻa e kinaua kuo teuteu ke fakahoko ʻa e kātoanga hono silaʻi ʻena fuakava ʻi he ʻaho Tokonaki. Te u kole heni ki he faifekau, kātaki muʻa meʻa mai. Hokohoko atu ko ʻetau lotu pē eni kae leva kuo aʻu ki he Tokonaki. Pea silaʻi ai e fuakava ʻo ʻena fepalōmesiʻaki mo ʻena feʻofaʻaki. ʻOku ou kole mou talitali mai e faifekau, Reverend Sione Aho. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole muʻa ke kamata e lotu e efiafi ni ʻaki ʻetau hiva ʻi he himi ko eni. ʻO meʻa pē ʻi lalo. E himi ko hono 409 ʻo e himi. 409 ʻo e himi. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha kau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi. Ko e pā mei ʻElimi, siʻa kau ʻo Lefitimi. Kuo mole e kakai naʻa ku faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Hoto ʻofa he maka ni ʻene fakafale mai. Pea malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Fakamolemole pē te u lau atu ʻa e folofola ko eni ke fai ʻaki ʻa e fāmili ʻo e efiafi ni. Toʻo ʻa e folofola mei he Saame 127, ko e veesi ʻuluaki pē, ʻa ia pē ʻa hono hiki. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kula noa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchmen stand guard in vain. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he kelekele ʻo e lotu, ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he fale ʻa matāpule. Fakatapu ki he ongo tamaiki ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi ni, kia Patrick Pasikala mo ʻAna Malia Tauelangi. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, ʻoku ʻi ai e ongo fahu, ʻoku ʻi ai e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ou fakatapu ki he kau taki lotu, kau faifekau, kapau ʻoku ʻi heni ha kau sētuata, pea mo e ongo kāinga lotu, fakatapu atu ki he kāinga ʻofa, pea mo e ongo fāmili. ʻE tala mo kāpui ʻa e fakatapu kau hūfanga ai. ʻE ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e efiafi ni. ʻOku ou laveʻi pē ko e efiafi ni, hangē ko e fakataukei kuo fai ʻe he MC ʻo e efiafi ni. Ko e efiafi ni ko hono kaveinga pea mo hono ʻuhinga kuo fakamahino ʻe he ongo fāmili ʻa e fakapapau ʻe fakahoko ʻa Patrick Pasikala mo ʻAna Malia Tauelangi ʻi he mali fakakalisitiane, ko e fakapapau ia ʻo e nofo mali ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ko e pō ni, ko e ʻaho ʻoku ʻiloa ko e pō ʻo e fakalēlea ʻo e mali. Ka ʻoku hanga pē ʻe he fakakaukau ʻo e lea ko ia ʻo ʻomi ʻa e ʻuhinga hangē ko ia naʻe toki fakataukei kitautolu ki ai ʻe he MC. Tau lava leva ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa Patrick pea pehē foki kia ʻAna ʻi he pō ni. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ha fiefia ʻo hangē ko e fiefia ʻo e pō ni ʻi he Tokonaki. Ko e Tokonaki, ko e meʻa ʻe fakahoko ia ʻe he Tokonaki, ko e fai ia ʻe he tangataʻeiki faifekau pātele ʻo hono fakahoko ʻi he koloa ʻa e ʻOtua ko e mali. Ko e efiafi ni ko e efiafi ʻo e fiefia mo e fakafetaʻi. ʻE ʻikai ke tuku ai ʻa ʻetau maʻu ha faingamālie ke fai ai haʻatau tokoni mo haʻatau poupou kia Patrick, pea pehē foki kia ʻAna. Ko e efiafi ni ʻoku ou toʻo mai e folofola ko eni ʻe Patrick, pea pehē kia ʻAna. Koeʻuhi ko e mali ko e langa ʻo e ʻapi, pea ʻoku ʻiloa ko e langa homo fale. Pea ko e fakatokanga ʻoku fai mai ʻe he Saame, ka ʻikai langa ʻe Sihova homo fale, pea ko e koto kulanoa ʻa e langa ʻete mo fai. ʻOku ʻi ai e langa ʻoku tau faʻa pehē, tau langa pea tau toki fakaafeʻi mai ha taha ke haʻu ʻo tokoni ki hono langa ʻo e fale. Ko e folofola ko eni ʻoku talamai hangatonu pē ia, ko Sihova ia ʻoku ne langa. Ko moua ia Patrick pea mo ʻAna, ʻoku mo nofo pē moua fakaongoongo kia Sihova. Ko ia ia ʻoku ne fai e langa. Ko moua ia, ko e fakaongoongo pē. Ko e hā ʻa e palani ʻa Sihova ki homo fale, ko e meʻa pē ia ke mo fai. ʻE toki ʻomi ʻe he faifekau tangataʻeiki pātele ia ʻa hoʻomo koloa folofola ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ʻoku ou lau ʻe au ko e faingamālie eni ʻe ʻoatu e poupou ko eni kiate kimoua. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku ne hanga fakaʻilongaʻi ʻa e mali, ko e mama. Ka ko e mama ko ia ʻoku fuopotopoto, hūfanga he fakatapu. ʻOku ne hanga ʻo haʻihaʻi kimoua ke fakamahino hoʻomo fepalōmesiʻaki. ʻOku naʻinaʻi pē ʻaku ia kiate kimoua. Ko e mama ko ia ko homo kiʻi loto fale ia. ʻOua ʻe toe ō mai ha taha ke hū atu ki he kiʻi siakale homo loto fale. Tuku pē ʻa Sihova tokotaha pē ke ne hū atu ʻo nofo he kiʻi siakale ko ia homo loto fale. He kapau te mo hanga ʻo fakaʻatā ha taha ke hū atu ki he kiʻi siakale homo loto fale, ʻe maumau e loto fale. Naʻe pehē pē ʻi he kamataʻanga, ko e fuofua ngāue ia ʻa Sihova naʻe fai, naʻa ne fai e mali ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea nau nofo fiefia, pea hū mai e tēvolo ʻo hū atu ki he kiʻi siakale ko eni, pea maumau ai hona ʻapi. ʻOku ou talamonū atu pea mo e ʻofa atu, pea mo e tokoni mo e naʻinaʻi ko eni. Tuku kia Sihova, ke ne langa homou fale. Ke tau lotu. ʻE Tamai Mafimafi, ʻa e ʻAfiona ko e kamataʻanga ʻo e meʻa kotokotoa pē. He ko koe ia naʻe tupu mei ai ʻa e meʻa kotokotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Pea ko koe tokotaha pē ʻe fakaʻosi ki ai ʻa e meʻa kotokotoa pē. He ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka ʻa e ʻAfiona. Ko e pō ko eni, ʻoku ʻikai ko ha pō eni ʻoku foʻou ki hoʻo ʻAfio. He kuo ʻosi pau pē e pō ni ia ʻi hoʻo fokotuʻutuʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku mau kau ai, ko ʻemau fakafetaʻi. Koeʻuhi kuo fakahoko ʻa e ʻamanaki pē ia ʻa e tangata. ʻOku mau ʻi heni ʻOtua, ko ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e fai ange, fai ange, ke ke hanga ʻo fakahoko ʻa e ʻamanaki ʻa Patrick pea mo ʻAna, ʻe toki fakakakato ʻi he tokonaki ia ʻa hono fai ʻo e mali mo e fepalōmesiʻaki mo e fefakapapauʻaki, ʻa ko e efiafi ni, ko e efiafi ʻoku fakamahino ai he ongo fāmili ʻa ʻena fepoupouʻaki mo e felotoʻaki ki he fakakaukau fakaʻotua kuo fai ʻe Patrick pea mo ʻAna. Ko ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi kuo na ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke na fai. He ko e mali ʻOtua, ko e tuʻutuʻuni fakaʻitāniti ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ia ʻa māmani, ʻikai. Ko e tuʻutuʻuni ia kuo ke ʻomai kiate kimautolu, pea ʻoku mau fiefia ai ʻi he loto hangamālie ʻa e ongo tamaiki ko eni ʻa Patrick kae ʻumaʻā ʻAna, ʻi heʻena fakakakato ʻa e tuʻutuʻuni fakaʻotua, fakahoko kinaua ʻi he tokonaki ko e husepāniti pea mo e uaifi. Pea ʻoku mau fiefia ai, pea ʻoku ʻuhinga ai e pō ko eni ko e pō ʻo e fiefia. ʻOku ʻi heni ai ʻa houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa haʻa matāpule. ʻOku ʻi heni ʻa haʻa lotu. ʻE ʻi heni ai pea mo e ongo fāmili, mo e kaungā fononga, kaungā maheni. Ko e fakamahino ia ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e fakapapau kuo hoko ʻe heʻemau fānau, homau foha ko eni, homau ʻofefine ko eni, ke fakahoko e tuʻutuʻuni fakaʻitāniti. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai. Fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi kuo fakalaolao e meʻa kotokotoa pē. Naʻe fai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ongo fāmili ia ki he pō ni. Ka ʻi heʻemau kau ai, mau lea fakataha pea mo e lea ʻo e tahi, ko e ʻEiki pē ia. Fiefia ʻa e pō ko eni koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e ʻAfiona. He ko hoʻo kau ko ē ʻi heʻemau meʻa, pea mau ʻilo leva ʻoku ʻi ai e kakato ʻo e fiefia. ʻOmi e koloa folofola ʻo e efiafi ni ko e fakalotolahi pē ia kia Patrick Pasikala kae ʻumaʻā ʻAna Malia Tauelangi, ke fakapapauʻi hona fale ʻoku ke langa ʻe koe Sihova. He kapau ʻe ʻikai te ke langa ʻe koe Sihova hona fale, pea ko e koto fakaongosia, ko e koto kulanoa pē ia. Neongo kuo na lalahi kinaua, Te na lava pē ʻo fai ʻa hono fakamāʻopoʻopo hona fale, he naʻe ʻikai ngaohi kimautolu ke mau fononga tokotaha. Naʻe ngaohi pē ke mau fononga pea mo e ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia ʻOtua, tuku muʻa ke na fakaʻatā koe ʻe Sihova ke langa hona fale. Pea ʻoku moʻoni leva ʻa e Saame ia, monūʻia ʻa e kakai ʻoku langa ʻia Sihova. He neongo pe ko e hā ha meʻa te nau fai, ʻoku nau monūʻia. Ko ʻemau fakaʻamu ia ki heʻemau fānau. He ko hai ha ongo mātuʻa ʻe nau loto ke tō ʻenau fānau ki ha faingataʻa. Ko e moʻoni moʻoni pē lea ʻoku toutou maheʻa, ʻoku ʻi heni ʻa e laumālie ʻo e vale ʻia Tama. Hoʻata ia he fiefia e pō ko eni, ka ʻi he taimi tatau pē, ko e laumālie pē ia ʻoku ʻi he ongo fāmili, ongo mātuʻa, ke hoko ʻa e mali ʻa Patrick Pasikala mo ʻAna Tauelangi, ko e mali ʻoku fonu fiefia. He ko e fāmili ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki, ko e fāmili fiefia ia. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ke hoko e kiʻi loto fale ko eni, ʻa e faʻu fāmili foʻou ko eni ʻe fakakakato he Tokonaki, ko e kiʻi fāmili ʻoku fonu he fiefia ʻi he ʻEiki. Pea ko e fiefia ia ʻoku moʻoni. Faitāpuekina mai pea fakamonūʻia ʻa Patrick Pasikala kae ʻumaʻā ʻAna Malia Tauelangi. Ko e kahaʻu ʻena moʻui ʻOtua ʻoku mau hapai hake. Tuku pē ke tataki pē ʻe he ʻAfiona. Ka ke faitāpuekina mai ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē kuo fai ʻe he ongo fāmili koeʻuhi ke fakakakato e pō ko eni, pea fakakakato ʻi he Tokonaki. Tuku pē ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Faitāpuekina mai houʻeiki kae ʻumaʻā fale matāpule. Faitāpuekina mai ʻa e ongo fāmili kae ʻumaʻā ʻa e MC ʻo e efiafi ni. ʻOku mau tala ē, ko e pō ʻo e fiefia. Ka ko e fiefia ʻoku moʻoni, ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Hangai fofonga mai ʻa e ʻAfiona, tau kau mo koe he toenga ʻo e fiefia ʻo e pō ko eni. ʻO ke hāʻele mai ʻo muʻomuʻa ka mau muimui. Mau fiefia ke foaki atu ʻemau ngaahi moʻui pea ke fakamolemole ʻalā fakakakato mai e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni. ʻAfio ai pē ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻOku mau lotu kole eni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo Sīsū, ʻa ia naʻa ke akoʻi mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Ke ʻalu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku mou mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō heni ki he faifekau, fakahoko e lotu fāmili, fakaʻofoʻofa e efiafi ko eni, moʻui ai pē ʻa e tamaioʻeiki pea mo e kaunanga ki he ʻEiki. Ko ia te u kole ke tā ʻi vaki foʻi fasi ʻe taha, kae kuo lava ʻetau fakafeʻiloaki faka-ʻAositelēlia, te tau foki leva ki hotau fonua tupuʻanga ki Tonga. Tautolu ia ne tau fononga mai mei Tonga, ke hoko atu ʻetau kātoanga. Ko ia ko e kole atu ki he ongo matāpule, fai fatongia, ʻa e ʻosi maau pē, tā ʻi vaki foʻi fasi ʻe taha, hili ko ia pea tau hoko atu leva e fakatūʻuta ʻa e hoko atu e ouau fakafonua faka-Tonga. Mālō. Mālō atu, mālō. Fakafetaʻi e Tōkava. Fakafetaʻi e Tōkava. Fakafetaʻi e Fakatō. Fakafetaʻi e Fakatō. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Kokanga. Fakafetaʻi e Kokanga. Fakafetaʻi e Pulumokau. Fakafetaʻi e Pulumokau. Fakafetaʻi e Taukeke. Fakafetaʻi e Taumā. Fakafetaʻi e Taumā. Fakafetaʻi e Katateu. Fakafetaʻi e Katateu. Fakafetaʻi e Fakamokomoko. Fakafetaʻi e Fakamokomoko. Fakafetaʻi e Ngāue. Fakafetaʻi e Ngāue. Fakamolemole ʻo lakalaka mai. Novo. Mālō atu. Nofonofo. ʻOmi ʻa e faingamālie ʻo likiliki ʻo Kalau. Lave. Kimuʻa ia tomuʻa tuku ʻa e fakamālō. Tuʻi ʻa langi ʻa tau ʻi kufai. Tau aʻusia e fakakolokoi. Tapu atu ki he fānau ʻa Hauaiki. Fānau matāpule. Tapu atu ki homau fāmili. Pea ki homau tamaiki. Fānau ʻa e efiafi ko eni. Tapu atu ki he tangata ʻeiki faifekau. Pohala. Kitautolu, tau ʻalalo. Kelekele ʻapi ʻa lotu. Ka tuʻu pongipongi he houa ko eni. Lotu nofo ē. Tuku pē ke u lepa hē. Teletele kanga. Telia ha ika naʻa puna. Pea ne kei au. ʻAho fakakoloa eni. ʻIkai ke u lava ʻo mamohe. Mei Muifonua. ʻEku manako ʻia koe. Fai ifo. Haʻu mai ki he efiafi ko eni. Fai hota fāmili. Ko e hā e meʻa ʻe maʻu ke fotu mai ʻaki kiate koe. He mahuʻinga hoʻo ngoue kakala. ʻE naʻa ke matauhi. Ko ia. Fai vale ia tama. Fakatulou atu ki he hūfanga Lupe. Falaoata. Ko e fuʻu toa ko Pouvalu. ʻOmi ʻa e faingamālie ke hū atu e ngoue kakala ʻo matafale. Ke ʻomi ke teuteu ʻaki ʻa Haʻamonga Maui. Funga ʻene taka. ʻIsa, naʻa ngalo funga fāua. Pea ʻoku ou lave. lelei hoʻo fānau tama mei ʻEke mo e Falaoata. ʻOmi ʻo falala kiate au. ʻOmi hoʻo ngoue kakala ke u tauhi, ke mata ʻaki ʻa e hala tuku Tonga mo e uasi laʻā. Te u ngaohi, pea te u ʻofa ai, pea te u tauhi. He ko e ʻaho ia ʻoku fie tangata. Te u ʻomi e pako ʻo e hala tuku Tonga mo e tuitui mei he tuitui ʻa Tamale, ke tākaiʻaki hoʻo ngoue kakala, ke u fie tangata ʻaki he ʻaho lahi. Fakamolemole atu, anga fēfē ʻeku fotu. Ko e ʻosiʻosingamālie. Levaleva malanga, kau tauhe. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e toutai ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Fakatapu atu ki he haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he ongo meʻa ʻoku tau lonu ko e pō ko eni. Kia Petuliki, kae ʻumaʻā ʻa ʻAna, he efiafi ko eni. Likiliki. ʻOku tō pē hoku loto. He naʻa ku lau hoku pele ʻofaʻanga ko eni, ko e pele ʻi hoku loto fale. Ka kuo hanga ʻe Mui Hopohoponga pea mo e Funga Faua ʻo faoa pasi he pō ni. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻi he meʻa hono kotoa. Ko e pō ko eni ia, luva atu ia ki he Feituʻu na. Luva atu ia kiate koe. Tuku pē, neongo pē te u foki pē mo e tangi taupini pē ʻi hoku ʻapi ko Moʻunga Saione. Fakafetaʻi hoʻo ʻomi e koloa ko ena meiate koe, tō ai hoku loto fale. Fakamālō atu Likiliki. Mālō e tauhi. Pea mālō e maʻu e fononga ko eni, ʻo ke ʻomi e tokotaha ko eni ke fakatokolahi ai ki hoku loto fale. Fakamolemole pē Likiliki, he ʻikai mole atu ia kiate koe, kae ʻomi pē kiate au. ʻI ai e ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa atu ki he fāmili ʻo Petuliki, ʻofa atu ki he fāmili ʻo ʻAna. ʻO molemole pē Likiliki. ʻOku tali fiemālie hoʻo fakatangi ʻoku fai. Tuku atu ʻa hoku ʻofefine. Neongo siʻoku tauhi e Vai ko Velenga pea mo e Toa ko Pouvalu, he ʻikai te u hanu, he ʻoku ne meʻa atu ki he loto Funga Faua ʻo fai ai ʻene tātāvaʻe ʻi he vai. ʻOia ai Likiliki, ʻi ai e ʻofa lahi atu. Leveleva e malanga, tau tatau atu. Mālie Maʻufanga, mālie. Fakamālō atu, ko eni kuo. Ngāue ke tauhi. ʻAi ʻo tauhi ke matau. Ē, ko e fakalongolongo ka mou fanongo mai. Ko e koloa ke tauhi ki tuʻa. Ko e fatongia ke tauhi atu ki tuʻa. Mālō, tama pasi. Tama pasi, ka pule ke mo tama pule pasi. Hello. ʻOatu tauhi atu e pangai, tauhi ki tuʻa. Lolotonga e ngāue ko eni ki he pangai, kole atu taaʻi mai ha fasi e ʻutu longoaʻa, ko eni request mai. Fasi e ʻutu longoaʻa. Mālō ʻaupito, ko eni kuo ʻatā e pangai ki he hoko atu. ʻOku ou kole atu kia ʻAna Malia Tauelangi, kātaki mai mo e ngaahi faʻē huki, fiemaʻu koe ke mou fononga mai pea mo e fāmili. Mālō. Taʻi mai haʻatau fasi mei he Hūfangalupe. Teuteu mai ha fasi mei he toa ko Pouvalu. ʻAho eni ʻoku fiefia ai e faʻē, fanga faʻē, ʻi heʻenau fānautama. ʻOku ou kole tuku hifo ki lalo e koloa ko ena. Ko ia, mālō ʻaupito. ʻI heʻeku vakai atu, ko e fuataga, ko e ngatu Fā-Tuvalu fuataga. Kiekie ʻaki ʻa e fihu Lauteau. Kiʻi ʻunuʻi ki muʻa, kātaki ʻAna meʻa atu ʻa koe ki ʻolunga, kae ʻatā e ngāue ʻa e kau fefine. Ko ia, kiʻi ʻunu atu pē ki muʻa. ʻOku fuʻu kei toe lahi pē, ʻoku ʻikai ko e pehē ko e ʻosi eni, kei toe lahi ʻaupito. Tamaiki ia ko ē, mei he toa ko Pouvalu. Mālō, mālō kau fefine. Maʻu pē pea mou kātaki ʻo toʻotoʻo mai. Kole atu ki he tā meʻa taʻi mai ha kiʻi foʻi fasi. Kae toʻotoʻo mai e tamaiki mei he toa ko Pouvalu. Ko e fasi eni e tamaiki mei he Koufangalupe pea mo e toa ko Pouvalu. Fakamālō atu ko eni kuo maau pea kimuʻa e fakahoko e fatongia ko eni. ʻOku ou kole atu ki he matanga, tuku pē muʻa ki he kau matāpule fai fatongia, ke fai honau fatongia ʻo te tau hanga ʻo fakamaʻamaʻa ʻi he fonua. ʻOku ou kole atu, meʻa ʻena houʻeiki, tau fakaʻapaʻapaʻi, ko kitautolu pē te tau fakaʻapaʻapaʻi ʻetau anga fakafonua. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi e Fakapuaka. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. ʻO ʻatā ke tuku pē ka maua ka ke fai e. Fakafetaʻi e Tokakiʻi. ʻIa e Tokakiʻi. Fakafetaʻi e Taʻokeke. ʻIa e Taʻokeke. Fakafetaʻi e Katolole. ʻIa e Maʻu Katolole. Fakafetaʻi e Taʻoma. ʻIa e Taʻoma. Fakafetaʻi e Pulumokau. ʻIa e Pulumokau. Fakafetaʻi e Touvai. ʻIa e Touvai. Fakafetaʻi e Ngāue. ʻIa e Ngāue. Ā, mai. Likiliki ʻo Kalau. Tapu pē mo e toutai ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni kia Toluafe mo fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu eni kia Keleʻamaka mo e fale matāpule. Fakatapu eni ki he faifekau mo haʻa taki lotu. Fakatapu eni kia Petuliki, kae ʻumaʻā ʻAna. Pea fakatapu ki he ongo fāmili. ʻOku faingamālie ko eni Likiliki ke u hao atu ai. ʻOku tō pē hoku loto. Lele mai hoku pele ʻo fanga. Fai mai ʻene fakatangi. Nonofo. Ko au ē te u mali. Kau fehuʻi ki ai. Pe ko fē ia ʻa e tangata ko ia ʻoku ʻofa ai hono loto. Tali mai hoku pele ʻo fanga. Likiliki. Meʻa mālie pē ʻoku ʻikai ko e mali kinautoka. Fiefia pē hoku loto. Ko e kumi hoku pele ʻo fanga ki loto Nukuʻalofa. Tō ai pē hoku loto. Uafu Faua, vai ko Sioata. Efiafi ko eni neongo ʻoku teʻeki ai ke silaʻi pe sitapaʻi. Kae aʻu ki he ʻaho ko ia, he ʻaho Tokonaki, fakafetaʻi ʻemau koloa, ʻemau ua tangata lelei, ʻi loto fale ʻo loto nofo. Likiliki ʻo Kalau, meʻa ʻe ʻofa atu kiate koe. Mālō muʻa e fakataulama kuo fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Mālō atu loto nofo. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Fānau mo e fanga makapuna ʻo e ʻEiki. Fale matāpule. Tangataʻeiki faifekau mo haʻa lotu. ʻEiki, ongo tamaiki. ʻO nau ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Ongo fāmili. Sola mo e Mulangi. Kau he malumalu e fale ko eni. Lotu nofo ʻomi ha faingamālie ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻulumotuʻa pea mo e siʻi fāmili ʻo Petuliki. Tuku pē ke u kini atu hoku ʻuhinga. Ko Naputoka, ko e tupuʻanga ia ʻo Petuliki. Meʻa lelei tau femahinoʻaki. Ko e tupuʻanga ē, ʻuhinga ʻoku tau tuʻu atu. ʻO mālō atu lotu nofo. ʻO langaʻi mai, hangē kuo ʻasi mai pē hoʻo ʻita. ʻO fehi ai ʻiate au. ʻO mai siʻoku fofonga ʻi he palakū. Ko e ke toe fehuʻia. Ko hono toe pē ngaahi lau ʻaho kuo ta fakahoko. Mālō atu. ʻO mālō atu ki he kāinga Hufangalupe. Pea ki he kāinga Toa ko Pouvalu. Ko e fala ko ata e teu fefine. Hangē ko e talave ʻanenai. ʻE fie tangata. ʻE ʻikai ke toe fakaiku au pasikala. ʻE fakaiku tauhelangi au. Ko e lea ko eni fai he ʻapisiasi. Soni ko Mele, ʻoku ʻofa ia au he pō ni. Fakaʻofoʻofa hotau efiafi. ʻIkai te u toe pasikala au. ʻAlu atu au ʻo tauhelangi. ʻIkai pau fakaiku ʻo tau ki he fuʻu pua ko Fanongotalanoa. ʻE tuku ʻaki. ʻE. Fakamālō atu. Mālō e Fakatupufale. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi ia ke fakamālōʻia atu ʻaki. ʻA e fotu mataʻilālanga ʻa e kau fefine. ʻEnau papaʻanga. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻA e Fale ʻia Tama. Lave ʻanenai. ʻE tauhi. Pea te u tuki manonofo. Kako mei he hala tuku tonga. Loteaki ʻa e tuitui ʻa Tamale. Ka te fokotuʻu e Funga Haʻamonga. Ke malumalu e Uasilaʻa. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi. Kau ka melino ia ke ko e loto nofo kau mai fāmili. Te u ke tau hanganaki atu. ʻI he Tokonaki. Ke silaʻi ai hota fuakava. Hangē ko e lotu naʻe fai he tangataʻeiki faifekau. Tau kole pē, fakalaulauloto natula. Tau maʻu ha ʻaho fakakoloa mo ha ʻaho fiefia. ʻO Tokonaki ʻoku hanga mai. Leveleva e malanga, kau tau atu. Mālō. ʻIo, fakamālō lahi atu. Mālō muʻa e fua fatongia. Mālō. Fakamālō muʻa e tali. Siʻi fakatangi. ʻOku fai atu e lotu nofo. Leveleva e malanga. Kau tatau atu. Mālō. Mālō atu lotu nofo. ʻE ke fāmili hono kātoa. Ko e ngāue. Tauhi e pea tauhi ke malu. Ngāue ia kātoa ki fakaʻuta. Mālō. Tuku atu ki he MC ke hoko atu. Mālō. Fakamālō atu ki he ongo matāpule fai fatongia, mālō ʻaupito e fakahoko lelei e fatongia, pea ʻoku kei hoko atu pē e fatongia ko eni mei he siʻi fanga faʻē, mei Toa ko Pouvalu, te u paasi ki ai ke hoko atu e kiʻi fatongia ko eni, mālō. ʻIo. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Talangata ʻiate kita, ʻoku fai ki tuʻa mamaʻo, kau fakahoko atu muʻa ʻa e fatongia ʻo e siʻi fanga faʻē. Ko e ʻaho eni naʻe fokotuʻu ʻe Sihova ke tau hakahaka ai mo fiefia. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Ke monūʻia e siʻi haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Kuo mau talamonū kiate kimoutolu ʻoku ʻi he fale ʻo Sihova. Pea kuo ne tuku ke hā mai ha maama. Ko hoku ʻEla koe, pea te u ʻatu ʻa e fakafetaʻi. Ko hoku ʻElohimi koe, pea te u fai ho fakahikihiki. ʻE, mou fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. He ko e ʻAione fio ʻaitea, ʻoku tapu ke ueʻi pea tapu ke ʻekea. Tapu mo e tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e kaunanga ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he pō ni. Tamasiʻi ko Petuiki Pasikala, pea mo e taʻahine ko ʻAna ʻEmalina ʻAvaiomuna Malia Tauelangi. Tapu ki he ongo houʻeiki ʻoku meʻa ni. Taʻahine ko ʻUngatea Langi, kae pehē kia Tuʻivakanō. Tapu mo Kula, ʻEke, Kātoa, Lotu Nofo mo Haʻa Matāpule. Pea tapu mo e ongo fāmili ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he pō ni. Fāmili Pasikala, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili Tauelangi. Pea aʻu atu ʻeku fakatapu kia Sola mo Havulangi. Pehē foki ʻeku fakatapu mavahe ki he MC ʻo e pō ni. He ko hoku taʻokete pē ʻa e MC ʻi he pō ni. Neongo ʻoku ke meʻa mai ʻo fakafofonga mei he fāmili ʻo Petuliki, ka ko ʻemau lele mai pē mei he fāmili pē taha. ʻIsa, ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e mavava, ko e ʻaho ʻo e patapata mo e vale ʻia tama. Hū fakalupe ē, ko e ʻauʻata. Taulanga fāua ē, ko e fetaulakiʻanga ʻo e ngaahi folau vaka, ka ko e fakamaʻunga ʻa ʻeku ʻofa. Toa ko Pouvalu ē, ko e fakamaʻuʻanga ʻo e fonua. Te u ngata hē kae fakahoko atu hoku kiʻi fatongia. Ko e vala fakalēlea ʻo e taʻahine ko ʻAna Malia ʻEmalina ʻa Vaiovuna Tauelangi. Ko e 48, kiekieʻaki ʻa e 74. Ko hono nofoʻanga, ko e Falauangokumi, ʻAofiʻake 48, kiekieʻaki ʻa e 44. Ko e tuʻuʻanga ʻo e keke mo e fakamokomoko, kae ʻumaʻā ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau mamata ki ai ʻi loto fale ni he pō ni, ko e 44. ʻOku ʻi ai mo hoku fanga kiʻi fatongia kehe ʻoku ou fiemaʻu pē ke u fakahoko atu ʻi he pō ni. Ka u toki fakakakato lelei hoku fatongia ʻi he ʻaho kātoanga, ʻa ia ko e Tokonaki. ʻOku ou kole atu ke kiʻi taaʻi mai muʻa ha foʻi fasi, kae lele mai muʻa hoku fanga kiʻi ʻuhiki mei loto na ʻi hē ke fakahoko hoku kiʻi fatongia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu ʻi he pō ni. Ko Kasanita? Okay. Ko e koloa ʻuluaki ʻo e kiʻi fatongia ʻi he pō ni, ʻoku foaki ia ki he houʻeiki ʻo e siasi naʻe siasi ai ʻa ʻAna Malia Tauelangi, ko Sione Vuna Veikune. Mou kātaki pē, koeʻuhi ʻoku kiʻi, mahalo pē ʻoku kiʻi faingataʻa hono toʻotoʻo hake ʻū meʻa, ka te u hanga pē au ʻo fakahokohoko atu. Sai, ko e koloa ʻoku muʻa hake, ko e koloa ia ʻa e taʻahine ko Kasanita. Ka ko e tuofefine ia ʻo e tamai ʻa ʻAna Tauelangi, naʻe siʻi meʻa mai mei ʻAmelika, ko fē ʻa ʻAmelika mo e siʻi lava mai ʻa Kasa, fakamālō lahi ʻaupito atu. Pea ko e koloa ʻuluaki, ko e koloa ia ʻa Kasanita. ʻIo, Kasanita. Ko e mehikitanga, taha ia ʻa e fanga mehikitanga ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Ko e koloa hono ua, ko e koloa ia ʻa Makasini, ko e taha pē ia e fanga mehikitanga ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Pea ko hai, ko hai. Te tai maki foʻi fasi kātaki. Ko e koloa hono tolu, ko e koloa ia ʻa e faifekau mālōlō ʻa ʻAna Malia Tauelangi, ko Semisi Tupou. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Ko e koloa hono fā, ko e koloa ia ʻa e taha ʻo e houʻeiki ko ʻUngatealangi. Pea ko e fakaiku, pea ko e fakaʻosi ʻo e koloa, ko e koloa ia ʻa Sione Vuna mei Kune. Sīsū, ko hā mai ē, ko e ʻū masani pē. Hoku loto kuo toʻoa ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa. Fotu koe ʻi he langi, fotu koe ʻi māmani. ʻIkai haʻaku sio kehe, hanga kia koe pē. Mou ʻiloʻi e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni ko e coronavirus, ka ʻikai ke tau tokanga ki he ʻEiki, mo vali taʻataʻa kitautolu, ke tau hao mei he fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni, heʻikai ke tau hao. Pea ko e meʻa ia ko ē, ʻoku fele pē ʻa Kakala ke u toʻo mai. Ka u toʻo mai pē ngaahi folofola he pō ni, ke hunuki ki hotau ngaahi loto, ke tau hao mei he coronavirus. Ko hono ngata ai siʻeku fai fatongia ʻi he pō ni. Pea kapau kuo ʻi ai haʻaku tōnounou, pea mou fakamolemoleʻi au. Pea mou fakaaʻu ʻeku taʻeaʻu, pea fakakakato e taʻekakato fakataha pea mo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole atu kiate kinautolu ʻoku fakakakato ki ai e ngaahi koloa ko eni naʻe toki foaki, mou kātaki mai leva toʻo atu, naʻa fetoʻoaki ha koloa hē ka tau. Ko ia. Pea hili ko ia, pea kātaki mai leva ʻo fakatauhi leva ʻa e pangai ki tuʻa, ka tau toki hoko atu. Ko ia e kiʻi tauʻolunga māfana, ʻe hili pē hono fakaʻatā e pangai, pea ʻe hoko mai leva e kiʻi tauʻolunga māfana ko ia. Mālō. Ko ia atu pē ki he tā meʻa, tā mai pē haʻatau kiʻi foʻi fasi, kae fakakakato e ngaahi fatongia ko eni ki he pangai. Mālō. Pasi. Tā pē Pasi. Fakamālō heni ki he kau fefine mei he toa ko Pouvalu. Mālō e fiefia, pea mo e vale e tama, tau mātā he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō, mālō ʻaupito, pea te tau hoko atu leva ki he kiʻi polokalama pē ʻoku hoko, ko e kiʻi foʻi tauʻolunga, ko e fiefia pē ʻa e faʻē ʻa Patrick, pea mo e fāmili, ke fakahoko e kiʻi foʻi tauʻolunga, ko e fakameʻite pē ʻo e ʻaho ki he houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa kinaua Patrick pea mo ʻAna ʻi he efiafi ni. Maʻu pē Fasi pea tala mai ki he DJ. Kole pē ke mau hūfanga he ngaahi tala mālō kuo ʻosi hono fakahoko mei he kamataʻanga, mo e ngaahi lea kotoa pē naʻe ʻosi hono tala. Kae ʻatā pē muʻa ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ʻi he loto māfana mo e fīkaungākau, pea pehē foki ʻa ʻAkata. Ko e taha pē eni ʻo e fāmili mei he ʻUlongaʻa. Ka ko e finemotuʻa ko eni, naʻe fuofua haʻu ki heni, teʻeki ke fanauʻi kimoutolu, naʻe nofo fakataha pē ʻa ʻAkata, pea mo Malia, mo hono mali. Pea kuo mamaʻo atu e hoa Malia, kae pehē foki ʻa e hangē pē ha ongo tautehina. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e loto māfana mei heni, kia Malia, ke ʻoatu ʻene kiʻi tauʻolunga, fakafofonga atu ʻa e fāmili ʻo Petuliki. Pea ko hono kiʻi tuʻunga pea mo hono tekiteki ʻoku foaki pē maʻa ʻAkata he loto fiefia ʻa e faʻē ko eni. Ko ia ʻoku kole atu ki he kolonga kotoa pē, pea mo e fāmili ʻo Petuliki, ko e taimi eni ʻetau tulafale, pea mou haʻu ki loto. Kātaki, lava mai ki loto e tauʻolunga. Mālō. Malia, ko e hā e fasi? ʻUtulongaʻa. Uau, ke ʻave ʻUtulongaʻa. ʻOua. Tā. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō atu kia Malia, mālō ʻaupito e ʻofa, ka hoko e fāmili he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e efiafi ko eni, pea te u ʻoange leva ʻa e faingamālie ko eni ki he houʻeiki Toluafe ke ne ʻalu ʻo fakatuku ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, mou ʻilo pē ko ʻapongipongi pea ʻi ai mo e ngaahi polokalama kehekehe fakahoko, pea ko ia, ko e ʻuhinga ia e fakanounou pē ʻetau polokalama kuo tau aʻu ki he fiefia he efiafi ni, koeʻuhi ko e fakahoko, teuteu fakahoko e fāmili ko eni. Pea ko ia, te u ʻoange leva pē kia Toluafe ke ne ʻalu ʻo fakatuku. Naʻe ʻikai ke u ʻilo te u lea he pō ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua ʻene tauhi lelei mai ʻetau moʻui. ʻOku ne hanga mai tautolu ke tau fakataha ʻi he ʻapi lotu ko eni. ʻE Patrick mo ʻAna, ko e lotu ko ē ʻa e faifekau Kauka Siova. Ko ia pē ko e moʻoni ia. Mo nofo ai. ʻE hoko e Tokonaki pea mo nofo ʻia Sihova, he ko e moʻui ʻoku fuoloa. Ko e taimi ko ē te mo afe mei ai, ʻikai te mo maʻu ha meʻa ʻe taha ʻi māmani ko eni. Ko ʻeku lea ʻuhinga ko ē ʻoku ou lea he pō ni. Tokolahi foki e faʻahinga hena ʻoku mou ʻiloʻi au. Ko e hoko au ia Tuʻivakanō ko ē he taimi ni. Pea ʻoku ou nofo ʻAositelēlia. ʻOku ou mali Niuē. Meʻa ʻoku sai ai ʻeku mali Niuē ke ʻoua te u mali Tonga he ko e koloa ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku tau fehālaaki ai. Kapau te mou ō ʻo nofo he lotu, kae ʻoua te mou sio ki he koloa. Meʻa ʻauha. Nofo ʻia Sihova he ko e monū mo e tāpuaki. Kapau te mou lotu maʻu pē ki ai. He ko e meʻa kotoa pē ia ʻa Sihova ʻoku ne foaki atu ke ke moʻui ai. He ko au foki ko e Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻOku ou ʻalu he meʻa Katolika, ʻoku ou ʻalu he meʻa Uēsiliana. Aʻu ki he kāinga, Mātuʻu, Nukunuku, Matahau, Matafonua. Ko e aʻu mai eni ki he fāmili faʻē. Mou manatu maʻu pē, ko ʻete faʻē, naʻa ne hanga fuofua maʻu pē kita he Maina Hiva. ʻOua ʻe ngalo. ʻOua ʻai maʻu pē tamai ke pehē ko e ʻeiki ia. ʻOua. He kapau he ʻikai te te, naʻe ʻikai taunga ʻete faʻē te te moʻui mai, ko ʻene ʻofa ē kia kita, ʻoku ne hanga ʻo fuofua maʻu pē mai e meʻakai ʻo fafanga kita. Toki fanauʻi mai kita he Maina Hiva, te moʻui ai. Meʻa kotoa pē he māmani ko eni, tau nofo fakatonga, ʻoku mou hanga ʻai maʻu pē tamai. ʻOua, manatuʻi maʻu pē faʻē ke te ʻofa ai. ʻE Patrick mo ʻAna. Ko ʻAna foki ko ʻene tamai ʻa Soni. Naʻa ma tō ʻakapulu he 80. Ka ko eni ʻoku ou sio kia Soni, kuo lalahi ʻene fānau. Ka ko eni mali. ʻOku ou ʻofa atu kia koe Soni. He ko e tangata ngāue koe, he ʻoku ou sio maʻu pē ho feinga. Pea u lotu, pea u lotu. Ko e taimi ko ē naʻa te ʻakapulu ai, te tuli mālie māmani. Ko ʻete haʻu ko ē ʻo te ʻiloʻi ʻa Sihova, te liliu leva ʻalu ki loto. ʻOfa ke mou pehē, kāinga. Pehē pē ki he fāmili ko ena ʻo Patrick, fāmili ko ena ʻo ʻAna. Mou nofo ʻia Sihova he ko e monū mo e tāpuaki te te maʻu mei ai. Hoko mai ʻene pule, ʻalu e sino ki kelekele, ʻalu hake ʻo laumālie maʻu e ʻapi mo e kolo. ʻOfa atu kia moutolu, ka ʻi ai ha tau māvae moʻoni, tau māvae pē moʻoni. Ko e ʻofa atu. ʻOfa mālō heni kia Toluafe Tuʻivakanō ʻi he poupou lelei ki he Patrick pea mo ʻAna ʻi he efiafi ni. Mālō e fakakoloa ʻo e haʻofanga. ʻOku ou kole heni ke tauhi ʻa e komunio ʻo e fāmili tapu ʻoku ʻi ai ʻa Patrick Kitsoni Kiteau, ke ne kātaki mai ʻo fai haʻatau lotu tuku. Pea ka hili ko ia, holo ko eni, naʻe maʻa lelei heʻetau fononga mai, pea fiemaʻu pē ke fakafoki pē ki he tūkunga naʻe ʻi ai e holo, pea pehē foki ki tuʻa. Mālō, Kitsoni Kiteau. Mālō ʻaupito Pele. ʻO kimuʻa ke fai ʻetau lotu, ʻoku ʻi ai pē ha talamonū kiate koe, Patrick, kae ʻumaʻā ʻAna Malia, ʻa e teuteu e fakafāmili foʻou ʻi he ʻaho Tokonaki. Ko e kiʻi lave nounou pē kia Patrick. Ko Patrick ʻi he taimi ko ē naʻe mau ngāueʻaki ʻa e Sunday School, ʻa e kalasi tolu mo e fā, ko e kalasi ia naʻe ʻi ai ʻa Patrick. Ko e tamasiʻi angalelei ʻaupito ʻa Patrick ʻAna. Ko e lele takai holo ʻa e kalasi, ʻe siʻi tangutu pē ʻa Patrick ia tokotaha ʻo siosio pē. Ka ʻi he ʻaho ni, Patrick, ʻoku ʻi ai e māfana, koeʻuhi he naʻe ʻohake lelei koe ʻe hoʻo ongo mātuʻa ʻi he lotu. Pea ʻoku ou tui ʻAna, te ke muimui ʻia Patrick Te ke ʻohovale e ako e ngaahi meʻa ʻia Patrick. Pea ko e fakaʻosi, Patrick mo ʻAna. Ko e siasi ko eni te mou mali ai, ʻa e Katolika, it's a lot of challenge. ʻAki ʻa ʻenau tui. Pea ʻoku pehē, ʻa pē ki foʻi konga ko eni siʻisiʻi. Ko e ʻaho ko ē, ʻaho Tokonaki, te mo say yes ai ki he faifekau ʻi he falelotu ko ia ʻi Liverpool. Ko e kovinānite ʻa kimoua mo e ʻOtua ʻi he ʻao ʻo e kakai. Heʻikai ke toe lava ke toe fakamāvae kimoua ia ʻi he tui ʻa e siasi. Ka ʻi ai pē ha ʻaho ʻAna kuo ke ʻita ʻia Patrick, pea ke ʻalu pē ki hoʻomo mātuʻa, ka ko e meʻa ke māvae hoʻomo mali, ʻe toki fakamāvae pē moua ʻaho hoʻomo mate. Ko hono faingataʻa ia ʻo e tui ʻa e siasi ko eni. He ko e mali, ko e meʻa ʻoku fakaʻotua, pea ko e ʻofa, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko ia mei he taimi ni, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻo aʻu ki he Tokonaki, kei taimi pē ia. ʻOku fiemaʻu ia ke fakamaʻu hoʻomo ʻofa ʻi he taimi ni ʻo aʻu ki he haafe ʻa e 12 ʻi he Saturday afternoon. Ko ia ʻoku talamonū kiate kimoua ʻa e fononga ʻoku mou teu fai, Patrick, ʻoku ʻilo pē kuo ke hoko fuʻu tangata ʻi he ʻaho ni, teuteu atu ki he Tokonaki. Fakatauange ke mou maʻu ha ʻaho fiefia, pea hokohoko atu ai pē ʻa hoʻomo fononga, pea mo e pole ʻi he fai fononga ʻo e taimi ko ē. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. ʻOku mau tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻi he pō ko eni. Ko koe ʻoku ke aoniu ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko koe ko e hifonga mo e hakenga. ʻOku mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi fakafōtunga ʻoku taʻetaau mo kimautolu. Ka koeʻuhi ko e fai meesi ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku ke kei lau ʻa kimautolu ko hoʻo fānau. Mau ʻi heni ʻEiki he malumalu ʻo e fale ko eni, koeʻuhi pē ke tala ʻemau fiefia ʻi he pō ko eni. Tomeʻe ʻa e kau fefine, pea tā e meʻalea, ko e fakaʻilonga ia ʻo e fiefia. Pea naʻe pehē pē ʻa e fononga ʻa e kakai ʻIsileli ki he tauʻatāina, pea nau hanga pē ki muʻa mo sio ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOku mau fakateiapā ʻi he pō ko eni, koeʻuhi pē ko e fiefia ʻa e ongo fāmili, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻa Patrick, kae ʻumaʻā ho kaunanga ko ʻAna, ʻoku teuaki atu koeʻuhi ke faʻu ʻena kovinānite ʻi hoʻo ʻAfio ʻEiki. Ke faʻu ʻaki ʻa e ʻofa, ko e meʻaʻofa tuʻu taha pē ia ʻa hoʻo ʻAfio. Fakatauange mo e pō ko eni, naʻa mau ʻilo ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio naʻe hāʻele hifo, fakamāfana ai homau loto, koeʻuhi ke mau fai ʻosikiavelenga homau fatongia, ko e tanumaki pea mo e poupou, koeʻuhi ko e kaveinga mahuʻinga ʻoku ʻamanaki ke tali ʻa e sākalameta ʻo e kovinānite ʻo e mali. ʻOku lau ki ai, heʻikai toe fakamāvaeʻi kimoua ʻe ha taha ʻi māmani ko eni, kae ʻoua pē kuo toe fakamāvaeʻi kimoua ʻe he mate. Ko ia ʻEiki, mau tuku atu kiate koe ʻa e pō ko eni, mo e ngaahi ʻaho siʻi ʻoku mau teu fakahoko ai ʻa e kātoanga ko eni. Fakatauange ke ke ʻafio pē ʻia Patrick, kae ʻumaʻā ʻAna, pea mo kimautolu ni hono kotoa ʻoku mau ʻi fale ko eni. Mau kole ke kau ho tāpuaki ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻumaʻā kimautolu hono kātoa, ʻa e ongo fāmili. Fakatauange mo e pō ko eni, ka pō ia ke fakamanatu ai pē ʻia Patrick mo ʻAna ʻa e poupou kuo fakahoko kiate kinautolu. ʻIkai ke ngalo heʻemau lotu ko eni ʻEiki, ʻa e pandemic ʻa e virus ko ia ʻoku hoko ʻi māmani he taimi ko eni. Fakatauange fakahaofi ʻa kimautolu, kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili kotoa pē. Kau heʻemau lotu ko eni ki Tonga ʻEiki, homau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e fonua. Fakatauange ko ʻemau tui heʻikai siva, he ʻoku mau falala pē kimautolu ʻi hoʻo ʻAfio. ʻAmanaki ke mau mātuku he pō ko eni ʻEiki. ʻAve ʻa kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. Fakahaofi ʻa kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻe fefonongaʻaki. Pea ke ʻafio ai pē ʻiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku mau fai kātoa e kole ni, hūfanga pē ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. Pea ko e kalāsia hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke nofoʻia ʻiate kimautolu ʻi he pō ni, kae ʻoua naʻa hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Mālō ki he tauhi ʻo e Komunio Collective Mount Druitt, mālō ʻaupito e fakahoko e lotu. Ko e ngataʻanga ia ʻetau kātoanga ke hangehangē ʻoku mou toe fiemaʻu pē kimoutolu ke tau toe hoko atu. Kole atu ke tā meʻa taʻe mai pē ki he foʻi fasi ʻe taha, ka tau takitaha ʻe feinga leva ke tau mātuku atu, kae fakamāʻopoʻopo e holo ni. Pea mo takitaha toʻo ʻene fuʻu kavenga, ko ena tau haʻu halaʻatā ko tau ʻalu ko tau ʻefe tau mai. Ko e keke, mālō ʻaupito, ʻofa atu.